Hello kada kayo papagayam na imbag nga oras yu amin ngawan labas. Sapay la kumatan nakaradgad kayo itakan nito. Itian yaman nga raramidan kan sa dinuman nga ayan yo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa kani drama ita, kat manipod kani pagayam tayo anilo, sa napud puno anagan. Ngam sakbay nakablaawan tayo pa da Mira Luna Facon di Tatarlac, ni Vance Ambo ni dita Taguig City, Susan Ronquillo kani Oscar Mejia dita Victoria Tarlac. Kastoy man ti surat ni pagayam nilo. Dear Manang Biyanang, may papan kada kami nga upat ti pagtarayan to istoryak. Siyak, ni nanang ko, ni ami nga ex ko, kan ti ama na ni Tata Jimo, saan dapud pudno anagan. Idi baro akpay, di nakayat ti ama ni ami para kan kuana. Kat kastamet iti inak, di nakayat ni ami apara kanyak. Isasan kami ang nagkatuluyan. Adda nga rodan bukod may a pamilya iti ex ko. Ngam jak laim pagarop, nga ginayat dagiti dadakkel may iti ex ko. Kat jak pulos kanunungan dayta. Rugyak ti agsalaysay. I love you, Minda. I love you too, Jim. I miss you. I miss you too. Ay na, nagpintas ka, Minda. Ay na, nagtaer ka mo, Jim. At tandali na pumanaw ka. Pag nakngay, makita na ka no rumwarat. Ay, hunan niya. Mala, umay ka. Tamapanta iti silid ko. Aglamang ka iti dakla ka, binay. Malala, darasay, Minda. Nakaluto kayo, nanang. Inapuylat na luto, Klina. Agluto akpay la iti masida. Ay tinasayaat. Ingkapay la maturaw. Tariingang kantaw no makaluto akon balasang kaw. Alan, ayabam ti asawam ijay salas. Taingkay pay la maturog iti silidyaw. Na, apay apaturugan na kami ngay, nanang. Wuna, tapno makaina na kayaw. Day of the asawam ita. Iso at pagina na umot Anya ngay, Minda. Babalin ko ka din ti rumwar dito silid mau. At dada ijay salas. Makita da ka no rumwar ka, Jimo. Anya, pag nakngaron a rumwar ngay. Ay, day tangarod ti parikaw. Nangatumot nga minto'y tawa ti silid kaw. Ay. Ang mga numapilay ka no tumpuak ka. Awan agdan yo aya. Taing kay kabel, taiso ti pagnak a rumwar dito'y tawa. Makita da ka dagiti karuba. Ha? Aga-asidag ti babalay dito'y. Sapay pasig at ismo sa ti karuba dito'y. Iso atay mingan talaengen no nakaturog da. Taison to ti irurar mo dito'y silid ka. Ay, sige nga, Raud. Ay, nagriga mga minan ay ati kastay. Ay, nuapay mga min aparitan datang agin nayat. Wan nga rod saan tamitin a minor di edad tapno paritan da. Ha? Yak amaw ka dagiti anak ta. Di na siguro kaya't nagragsak ta. Rabien nga mapay nga ita kayo lang nga sumangpet tatang. Ha? Nagkuyo kayo kademanan kanena namin da. Napnapanan nyo manan. Apay ayan, nagkuyog kami. Kahit agayan ayat kami. Ngayon anak kaw. Natang kan ti ulo yung nga. Na. Imbagak lang arudan nga leklikan nyo ti makisinarakan niya na. Anya teraramidan nyo? Talagang awan dengdenggan nyo? Ay ayatak ni Minda. Kat ay ayatak nakmait. Naging inayat kami ngayon. Laklakayan kayo nga makinayat kayo pa lang. Di kailangan agbayan iti kastangar aramidan nyo. Bakit? Apay akanayon mo nga untan ni tatang. Mapukpukaw sa mo ti respetom kan kuha na iti kastangar aramidem. Talaga nga mapukaw ti respetok no natangkan ti ulo na. Baybayam nga minan iti kayat ng aramidan. Mawatam ko ma. Takasapulan na ti kadwa iti panaglakay na. Adda tamat nga kadwa na. Anya pa lang ti birokan na. Ititid tamat amin nga kailangan na. Sa balilat tamat ay adda kabinadang na iti biyaga. Bakit? Mayat kit ti Tapno adda kadwa na. Kaan tapno agbalin ang naragsak ni tatang.
Basta jak kayatan nga mga sawa. Adula amin data. Anya dyan danon ti kararo ba kanya, nanang? Nagpastrek kay kano itila kay diti balay? Ay kwa, jay delivery boy day chay. At ngamin in-deliver na nga order ko iti online anak kaw. Imposible. Delivery boy, may saldaw na tao eh. Nagpupok kay kano iti holday dito balay. Amulatan na ni Tata Jimo day jay. Anyat aramidin nyo dito balay, iti may saldaw. Kwa, nagis-istorya kami laang ba't anak kaw. Pinagmeriendak laang iti popcorn ken mango juice. Kuna, may tasinan yung day jay boyfriend yaw. Apay ta nagtangkan ti ulo yaw. Awan amaw, adakas iti panakirelasyon ko kini Jimaw. Agpada kami anawaya. Awan daldala pusen mi ataaw. Apay aparitan na kamakin na yat. Nadamot pusok nga agayat Apay, gaputa ba katakaon, awanan riknak nga agayat. Ay nagbidot ka. Iso adi nakpakibiangan iti kayat kong aramidan. Adamot karbengak nga agayat ken paayat. Una, nga midaraar magti anak na iday. Kunamlan asino amang tagtagibasit kanya. Ibagbaga na katadyak kano kabaalan na suportaran ti anak na. Nagadaw nga kakasakit asarita tinanggagak kang kwa na. Pinapabainan na. Kung linalais na. Alahuston, di mo lagi pun tinapalapas anak ko. Kung yung bagbaga na pa sa dutak, kanaw. Tawang permanente at trabaho, giday. Linalais na dagi ata tajimaw. Pakawano mo ni tatam Ajimo, anak ko. Nabayagan dayday, napalabasan. Mga baruanan tayo kuman, anak ko. Tauray siyak, sinupladaak idi ni aming anak na. Adomot laeng timbagbagak idi anegatibo may papankan kwa na. Kawain, tadiyo kayat ni Ami idi apara kanya. Kadi na magkaya ni Tata Jimo apara iti anak na. Sana balay tadan asawam. Nasingpet nili na nga asawam, anak ko. Naawat kong tigasat ko idi ka ni Amay. Linipat ka. Tanili ng asawak itan ti talaga nga ay ayatag. Ngam itataagayan ayat kayo ko ni Tata Jimaw. Ay, maipalagip kanyak ti panang tagtagibasit na kanyak iday. Iso asinahan yung dadya alakay. Tadyak kayat apara kada kayaw. Kanayon mo nga ungtan ni nanang. Nakakaasimat. Nakaululimak manan. Kat nagpupuk pa yan iti silad na. Kasano ajak ungtang ka nagtangkin ti ulo na. So, kira ba bakitan? Una yan ti kasta pa nagsasaom. Inamday jay. Ngamkas laubay nga ungungtam. Bakitan na makiboy-boy, friend? Dilagbain. Anya ko matidakas na ngay. Katustumat ko na na. Adamot puso na nga agayat. Kababay nga raud. Isula, bakit akas dyan dito lugar tayaw? Kita madagiti na dumababaka dito lugar tayaw. Di lamapan makilulualo, tiraramidin na. Adumot ti paano ababaka dito lugar tayaw. Ang saan damot amapan makin-inarim dita. Tila nanang tikas jay. Baybay am kadilat na. Inton ko nagrebel din ni nanang. Aw. Bakit han? Agribribil day? Imposible ay. Asino man ang data katiteksyo ay atatang. Ay kwa. Ni kumpare. Nan, katak man data silpon yun. Apay nga sinigawa mo nga ti silpong kaw. Baka nalipatan nyo nga siyak tinanggatang tidato nga silpon nyo. Ni, kunak, tubaykat nga ni nanamin daman ng tekatiteksyo? Manipod tata. Hanyon nga may gaman dato nga cellphone. Apay ngay. Anya usara nga anak kaw. Uray saan kayo nga cellphone? Natangkan matlang ti ulo yo. Sinaan nyo pa yung umuna ni nanamin da sa kunto isubli datoy. Apay ayakas ta ka anak kaw. Awam mo dakas na. Wagin nayat kami kan hinanam aminda. Ay na, pinapabay na anak da dyan nga nanamin da. Dararamon nakta anak na. Sa tadta, makirelasyon kanya yo. Ay, napalabasin day kay. Andan asawam. Andamot din asawa ni Nilo nga anak na. Ay, lipatan tayo kumantin na palabas anak ka. Ay, ag-move on ka kuman. Ay na, nabayagan nga nakamubunak. Nga maditinakam ko iti imbagbaga na iti kanyak. Agbibisi na kano iti lalaki. Agaraman na kano nga makiboyfriend iti anak na.
Hanak ka nga maibagay, tagwapo. Idinto ta siya kat hanak nga napintas. Ha? Masuronak no malagip ko dayjay. Ala, lipatan mo day ta anak ka. Yung kay mga nanang. Nangang kamain. Apay adi kay mapamangan. Jak makapangan. Ah. Nay, apay akas lang naliday kayo ngay. Hindi problema yaw. Jak makontak ni Tatam Ajimaw. May saaldawon asaan ang nag-text kanya. Tataji mo manahin. Ay, yagyo man laday ta silpunay na. Ay na, yag mo ta cellphone ko Tama nga no ag-text ni Jimo no madamdama anak ka Ila ko kung dito silpaon. Nilaw! Isublim ta cellphone ka Ni Jimo ti agpay-payapay iti kalsada. Ay, wen, umaya kung Jimo, urayan dakdita. Nukasta, kinapture damit ti cellphone mo, Jimaw. Ay, wen binday. Sorry, di ka natiksan, wen. Okay lang. Uray siyak. Inala ni Lino ti cellphone ka. Ay, talaga kaya tatapag sinain, dagiti anak ta. Wen nga raw. Anya nga ta ti aramitan ta. Ay, agtaray tansan. Anya, papananta kumangay. Kumpurmi di Ada makidi kwartak ngay dulduling kao. Iso tiyara matin tang agtaray. Sigay, sikati makaamaw, Jimaw. Di ka madanagan, tadamat iduldulin ko akwartak. Pag nayunin tanti kwartata, tapno adda aramatan ta. Sige nga rod minda. Kahit kano nga ron nga agtaray ta. Intod bigatain. Pumarbangon ta. Tapno makasapol ta adagos iti pag naidan ta. Ada dito ni nanang kao, amay. Awan! Nukasta pati ni nanang mo. Awan, mapukpukaw. Ay, nagkuyog da nga ron akin ni tatangko. Siguro Hanggang... Nay. Napanandangay. Diyan mo Ay, makapada nagmadagi diyan nga tatao. Dadya tumat nga nanang mo. Surut-surutan na ni tatangko. Agpadadala ka ni tatang mo Kalpasan ti panang umsi na kanya. Iday, arman na magayam ni nanang kao. Diyan inamkit di Inuy-uyaw na kaidi. Kaya't nakmat gayam tatang agbalin nga syuman. Mangibabayin dagi diyan nga duwa. Bakbakatan kan laklakayan dan ngam suker dapay lang. Ano satan ato'y basita pag naidan ta dito'y ilay, minda. Mayat day tuyin, tadwa talaang mat nga agnain. Di ka madanagan. Tano bumaknang ta. Gumatang tanto iti house in lot. Libre mo ti agarapaap, Jimaw. Wala. Kati karigatak tagtrabaho. Tapno adda pagbiag ta. Agtinulong ta, Jimaw. Tanapigsa ta pa imot nga agtrabaho. Agtinulong ta nga aglako-lako di ta sangwanan to'y balay ang nagabangan ta. Nagtarimot ka no dananang kanti ama ni amay nilo. Huwag ka nung araw. Unay ka dagiti nga duwan niyaw. Di dalagbain. Isudan ti linaon tingiwa dagiti marites dito lugar tayaw. Bakit kinlakay nagtaray kong kunada? Ala, pay amon ti ibaga ti tao. Aglabas tumat laday ta. Palubusan nyo ngamin idan nga agin na ya, tapno malpas. Mauman tumat laang ti tao nga agsao-sao. Ha? Diyan nga rog kayat? Itikas na nga aramidom. Kasla na sakit pa'y latinakam mo ita. Gaputa saan ani amin tinaasawam. Anya? Samot Si ka nga rod day ayat itabakan. Apay nga rod sakit pa'y latinakam mo kin ni Tata Jimo ay. Tadi nakakayat idi apara iti anak na. Ay, kwasa nakasta? Diyan lang amin malipatan ti panang umumsi na kanya. Iday! Ay nalakay. No anyaman dagiti saan mo nagustuhan kan kwa na iti kalabas. Lipate mon. Palabsam latan. Maditi agi mulmula iti sakit tinakang. Itad mo latan ti pagragsakan ni nanang tabakuten. Iso apalubusa mo no kayat namanen ti makiasawa.
Kasanungay. Umadanin ti panag-abroad ta bakit? Uwan nga rod dyan, no. Naimbakit di ata may sala nga pagilyan ti pag-abroadan ta. Huwag nga ron. Ken may sa ti pagnaidan tayo jay. Bareng ejay ta na makabukal iti anak ta bakit? Ay, wanan niya. Sapay la ko nga rod. Hello, Tatang. Kumusta kayon ngay? Agsakit kayo kanumat. Agpaiso aya. Huwag nga Rod. Ay na, pasensya kayon Saan kayo nga maasikaso? Agda kami matngaminan ito yung abroad kanila kay ko. Hey, di nagpakadanagan dito. Tada ni Nanam Aminda mga asikaso kanyak. Ha? Iso tinang hospital kanyak. Iso timang bambantay kanyak dito hospital. Kasta aya. Sige, pakibagayo nga rod kanina namin da. Tadakkel ti panagyaman ko. Gapo iti panangas asikaso na kada kayo. Wen, dengdenggan na ta naka-loudspeaker to cellphone ko anak ka. Ay. Tatang, agpaw itak iti kwarta nga aramatan nyo Kawan na. Inagan mo kanina na maminda. Tayo sunto ti mangirwar. Sige nga rod, Tatang. Agpaimbag kayo niya. Sige, bye. Bye. Anya. Kumusta ni Tatang? Ada pa lang ija ospital. Ha? Kakaasimot ni Tatang. Awanak nga mga sikaso kanya na. Sana bali tadamot ni Nana Minda ang mga asikaso kon ko na bakit? Ay, dakkel gaya mga katulungan ni Tatang ni Nana Minda. Isumat. Agmay sakamot ngamin nga anak. Awan kamsat mo amang tulong kumaka ni Tatang ije Pilipinas. Ay, awan nga rod Kastoy gayam tirigat na naawan kabsat mo. Awan katulong nga mga asikaso itinagaan na. Agpaimbag kan, Minda. Uy, Jimo. Ay. Naarbisanak ngamin idi kalman. Nagimbagak tumutlaan. Malamang ang kangarunain. Agigup ka iti sabaw ti tinula. Agsida ka iti natangan sagpaw ka. Tapno pumiksa ka, wain. Agyaman ak, Jimo. Nanang, kumusta kay ngay? Ay, agyaman ak tayo may kaanak ko. Kastoy aguri-gurak. Ngum agimbagak matlaang. Nagpakadak iti trabaho. Takuyugon kaya mapan iti doktaw. Ay, naggapo kami iti doktor Barok. Kaya nagatang kumutin ti agas ni Nanang Mau. Iso di kan aglangan iti trabaho. Ta sayang tel daw Mau. Sa account ti mga sikaso kan ni Nanang Mau, Ay, mabitlaan. Daw mau-awag. Ni mo amay. Ay, excuse me, Barok. Hello, anak ko. Hello, Tatang. Kumusta nga ni Nana Minda? Hay, agurigor pa ilang araw. Agagasain. Anda dito ninilaw. Sinarungkaran na matiin na. Ay, kasta aya. Pakaitid yung man nga ruda ta cellphone kanya na. Kaya't ko nga makasao. Ay, kawan Ay, Nilo Barok. Kaya't nakakano ang makasarita ti anak ko. Lukosta? Maawat mo ni Nanang kao. Kas may kadwang asawa ni Tatak Mau, amay. Nelo, katsapay ko maata kasta kamat. Nabayag akayak ko nga ibaga dato yung kay. Nauna anak iti bain. Nakitak ti kinasingput ti amam iti ina. Iso nga, anya nga tano pagkasarantay dan. Agpaiso! O sige, kaya't ko data Nelo. Nabayag akayak ko ida pagkasaran si kangarot ti pampanunutat. Amangan ko nak, no di mo kayaat. Kaya't ko Tabayat ti kadak dito adayo kat ninanang mo ti mga asikaso ni Tatang ko. Nadungo ti inam. Agpadadaan na dungaw iti tunggal may sa amay. Wan nga rod, agbinbin nantay da no agsakit da. Ibagam nga rod kanina nang mo tagpaimbagan, tapno makapagkasar diyan. Ay kawan na!
Ay, kamo dyan na namin da. Agasawa ta na talaga. Nalpasan ti kasarta. Wan nga ron, Jimaw. Katagyaman na ka. Tanakadungdungo ka kanya. Agyaman na magkang ka. Agyaman na taintin na kati apaw akatakunay na ikaw. Aging kat mauding nga angas kaw. Kasta akmata. Kat nakaragragsakat. Ngamain, saan na kun akagura ti anak mo? Kat saan nakamutin akagura ti anak ko? Aywan minda. Nagkikinaawatan tayo amin na yun. Aywan. Adayang pawit ni amay apaghani munta. Anya, aghanimun ta pailaan. Siyempre mo't kakaskasarta nga ron. Daghani munta. Nagkasar nga rod nanang kantatang, kat bayat ti panaglabas daw, nakitak no kasano ti panagpinnatagdadwa. Saan daan agap-apa, no agapadaman, pinasugnod laeng. Ngam, maurnos damit ladagos ti bagbagida. At dapay lay jabrod da ame kanta asawa na. Kat dananang kantatang, dagnanaed iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, Nilo. Wen pagayam Nilo, rumbang la maawatan tayo, dagiti dadakkelyo. Ta saan metla dagiti ubeng ta dakarbengan na nga agayat, ken paayat. Ure asino, ta amin tayo nga rod, adda puso tayo makarik na iti ayat. Ket kasapulan siguro met dagiti dadakkelyo ti katakunay da iti panagbaket ken panaglakay da. Ket maragsakan nakmet para kadakwada, kastametten kada kayo nga anak da. Ta pinarot yon tinaimula agura iti barukong yo. Ket nagkikinaawatan kayo aminan. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Nilo. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para ti script kan drama, ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kad Diyos tagngina, kada kayo, amin.